Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hpung masha ni i hkyik hkam ai labau hte anhte a makam masham hpe gaw gap sa wa shaloi i, grai hkrak hkra i, anhte Karai masa ni hpe shachyaw i, gaw gap ra ai lam hpe tsun mayu ai ga re. KBC ngu na kyit hkai magam dap a online mungga manap hprim hpram mungga hta e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang chyeju shakawn ai. Anhte mungga mang kaw na mung kalang bai hkap tau la ai hku re. Anhte Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai masing kata na makam masham hte seng ai daw hpe dai pawt chyi mi n-gun jaw mat wa mayu ai hku re. Ga baw hpe gaw makam masham htingnu ngu nna ga baw dat da ai hku re i. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hte Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 17 hpe mahta nna, n-gun jaw shalai mat wa na re. Makam masham hpe e anhte Chyum laika gaw yu ai shaloi, kasa Pawlu gaw Ehpesu daw kaba 6 kaji 16 gaw n-gang hku nna tsun lang ai i, makam masham ngu ai n-gang i, n-gang ngu ai gaw shinggan de na tinang hpe hpyen ai lam shagu hpe i, dang manga na, ninghkap lu na i, n-gang hpe lang ai rai nga i, dai hpe tsun shadum ai lam rai nga i, dai majaw, shi a aten masa hta hkan nna i, makam masham gaw n-gang zawn i, ngang ngang rai ra ai lam hpe kasa Pawlu tsun shadum ai lam anhte mu lu ai hku re. Ya ngai hku nna gaw, ndai kasa Pawlu tsun lang ai n-gang, makam masham hpe i, htingnu hku nna dai mi ran kachyan mayu ai hku re i. Makam masham hpe htingnu hku nna gara hku chye na shangun mayu ai ta, nga yang, htingnu langai zawn tinang a i, shim lum ai, ngwipyaw ai lam, i, jaw na shara, i, tinang a shingbyi na shara, langai hku nna chye na hkam la shangun mayu ai lam hpe tsun mayu ai re, i. Ndai htingnu ngu ai hta e, dai ni anhte makam masham gaw anhte a matu nambat langai ngwipyaw ai htingnu rai nga ai. Hpa majaw ngwipyaw ai htingnu re nga yang, Madu Yesu gaw anhte hpe ndai Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hpe hti ai shaloi, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, nga nna tsun ai i. Madu Yesu gaw anhte hpe ngwipyaw ai lam jaw da sai i. Madu Yesu jaw ai ngwipyaw ai lam hpe lu la ai i, anhte kamsham ai sape ni re i. Dai majaw anhte a kamsham ai ngu ai gaw, ngwipyaw ai htingnu langai kaw anhte rawng nga ai zawn rai ra i. Dai gaw myit ru myit tsang lam i, hkrim myit i, hpa rawng n ra i, ngwipyaw ai shabyin lu ai hpe anhte kamsham ra hku rai nga i. Dai majaw i, Madu Yesu gaw anhte hpe ngwipyaw ai jaw sai i, dai hpe kamsham ai wa gaw i, ngwipyaw ai htingnu kata rawng lu ai zawn i, anhte ndai Karai Kasang a mungga hta anhte hkam la lu ai hku re i. Dai ngwipyaw ai hpe anhte mungkan na ngwipyaw ai hte bai shabung nna gaw, bai n mai tsun nga i. Dai majaw Madu Yesu gaw mungkan na jaw ai hte n bung ai i, Karai Kasang jaw ai ngwipyaw ai lam i, anhte hkam la lu na re i. Dai ni ndai hpe i anhte ga shaka nnan Ehpesu daw kaba 2 kaji 17 hta bai yu ai shaloi mung i, ga shaka da ai Israela amyu ni hte rau i, anhte i maren sha chyeju hkam la ai lam tsun da i, kaji 17 hta, ndai hpe i yu ai shaloi, shing rai shi sa du nna tsan gang nga ai nanhte hpe mung, ni nga ai ni hpe mung, ngwipyaw ai lam a kabu gara shiga hkaw tsun dan mi ai. Israela amyu ni hte anhte i Karai Kasang lata la ai lam n bung ai ngu nna i, amyu myu i ndai hpe tsun htai lai shaloi, kasa Pawlu gaw maren sha re, ngwipyaw ai kabu gara shiga a majaw i yawng gaw i Karai Kasang a man hta maren sha re ngu nna tsun ai i. Dai majaw ngwipyaw ai kabu gara shiga gaw anhte hpe kamsham ai htingnu kata kaw i shing lum ai i lam jaw nga sai. ndai hpe tsun mayu ai. Dai majaw anhte gaw, dai makam masham hpe gaw gap wa shaloi, ngwipyaw ai shabyin ai, ngwipyaw ai lam hpe shadan shadawng ai, ndai masa maga de sa ra ai hku re ngu nna, nambat langai daw hta ngwipyaw ai htingnu tai ra ai lam hpe tsun mayu ai hku re. Lahkawng hku na gaw, anhte a makam masham htingnu hpe atsawm sha gaw ra ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung hpung masha ni, hkyik hkam ai labau hte anhte a makam masham hpe gaw gap sa wa shaloi, grai hkrak hkra, anhte Karai masa ni hpe shachyaw, gaw gap ra ai lam hpe tsun mayu ai ga re. George Casey ngu ai, ndai chyum ninghkring wa, ndai hpe tsun dan ai langai mi nga i. Shi gaw ndai shan chyang ni, African ni hpe, dai ni anhte chyum mungga hpe mahta nna, shanhte hpe Karai masa shachyaw ai shaloi, Noa na aru arat re, Noa kaw e kasha, Shem, Ham, Yahpet masum kaw na Ham na aru arat re, kawa hpe kaya jahkrum ai, myit n pyaw shangun ai, dagam dala byin ai aru arat kaw na hkrat wa ai re, nga nna dai hku makam masham Karai masa hpe i gaw gap nna i tsun ai i labau nga wa sai hku re i. Dai hpe George Casey gaw, ndai gaw, dai ni i dagam dala hkrum ai, ndai i Karai masa hpe sa lang dat ai shaloi gaw, i shanhte na matu grai machyi mat ai, amyu ting machyi mat ai. Dai majaw shanhte gaw, Adam yan Ewa kaw na hkrat ai yubak mara hpe hkringhtawng shachyaw ai, i anhte gaw dai yubak a matu hta sit shang ra ai ngu nna, i hkrat sum ai, yubak hta hkrat sum ai hpe i hkam la ra ai hta, dai Noa i Ham na aru arat re majaw, i dagam dala ai amyu re ngu ai, i kalang bai hkrat sum ai lam bai shajat da ya, i shaloi gaw ndai hpe George Casey gaw double fall, i ndai gaw kahtap kala, i ndai htam lahkawng hkrat sum ai lam byin wa sai. I dai ni anhte Karai masa hpe i ndai hku nna, i n jaw n ngang ai hku jai lang wa shaloi gaw, i amyu ting machyi mat wa, i karan ginhka ai lam ni byin mat wa ai, i ndai hpe anhte sharin la lu ai hku re. I dai majaw dai ni gaw anhte gaw, Adam yan Ewa yubak mara anhte kaw nga ai, i dai ram hte ram ai, i anhte a yubak mara hkrat sum ai lam gaw, i kaga mi ndai laklak lai lai rai nna, anhte Karai masa, i jashut ni hpe bai gaw gap nna mung, anhte gaw hkrat sum ai lam hpe bai shajat ai hpan, i machyi ai hpan, n hkrum n ra byin wa ai hpan ni hpe anhte grai sadi ra hku rai nga i. Dai majaw ndai anhte shan chyang, African masha ni a matu ning rai nna, i n jaw n ngang ai Karai masa, i makam masham hpe gaw gap ai shaloi gaw, i shaning na na shanhte hpe i karan ginhka ai, dip up kamyet ai lam ni byin mat wa sai. Ya dai ni anhte gaw makam masham hpe i ru di npawt tawn nna anhte sa wa nga ai asak hkrung lam re, i anhte Karai Kasang a kasha ni gaw makam masham hpe ru di npawt tawn nna anhte galaw nga ai, i asak hkrung ai lam, magam bungli yawng gaw makam masham hpe ru di tawn ai. Shaloi gaw ndai anhte a ndai makam masham hpe gaw gap ai lam gaw, ngang kang ai htingnu, ngwipyaw ai htingnu, i langai zawn anhte rai ra ai, i anhte a nga manu ai, nga pyaw ai htingnu, i makam masham htingnu kata kaw she anhte shanu ra ai hku re, i dai hpe i dai hpawt n-gun jaw mayu ai, i anhte gaw, anhte a makam htingnu gaw Hkristu a ngwipyaw ai hte hpring nga ai makam htingnu rai ra ai, i ran ginhka ai, lachyen lahka ai, dip up kamyet byin wa shangun ai hpan, i makam masham mahkrun ni hpe anhte n mai lata ai hku rai nga, i n mai gaw gap ai, i dai ni anhte makam masham htingnu ngu ai hpe i gaw gap wa ai shaloi gaw, Hkristu a ngwipyaw ai hpe i atsawm sha hkam sha lu ai, i hkam la lu ai lam she rai u ga, i dai hku she anhte galaw sa wa ga, ngu nna dai hpawt na hta makam masham Htingnu ngu ai ga baw kata kaw ndaram mi, gun jaw len shalai hku rai sai re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.